féidir never a aistrú mar riamh, chuiche, go broch agus go dó, ach ní féidir idir fad úsáid in ngach cóhéigs. Is féidir riamh a úsáid san amsir chata agus san amsir láirech. Ní rom a riamh sa rank. Ní héim an bealach sin chun na scoile riamh. Is féidir chuiche, go broch, nó go dó a úsáid san amsir áistinach. Ní bhí mé pas sa scrúdú sin chuiche. Ní ag mé go dó a ríistí. Seo léinte na Seachtaine. An luan, an mhuirt, an chéadaoin, an dzirdaoin, an oíche, an saharan, an dónach. Caitha tú dé a úsáid nuair bhíonn tú cáint ar lá faoi lé. Dé luan, dé mhuirt, dé chéadaoin, dzirdaoin, dé oíche, dé saharan, dé dúna. Tuair faoi dearg a bhfuil an focal dé mar chuid go dzirdaoin chana féin. Ná scríobh ná na habair dé dzirdaoin mar sin. Ní chuireann tú séibhú ar dé riamh. Tá rabha ann tar éis an focal oíche. Is féidir dé a úsáid nó gan a úsáid. Beidh an sheol chuirm ar siúl oíche de saharan. Nó, beidh an sheol chuirm ar siúl oíche harthan. Dúnam muid cleachta beaganis ar na rialacha seo. Aistrí na habairtí seo. I'll see you on Monday. Fekimahu Delun. Friday's my favorite day. Shianina and Laws Ferlum. I'll never manage to finish this essay. Ni Idolam an Ashti Shoshiot Nu Gadzo. Nu Huiche, Nu Gabroch. I went to the cinema on Saturday. Chuir magadaí in Fictorland de Saharan. She'll be back on Sunday night. Beidh siad ais oíche dhúna. Nó, oíche de dhúna.